Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni ku episode ino yomwe tikufuna tsopano kuyamba kufotokoza zina mwa zifukwa zimene inu ndine tikuyenera kuti tiyambire kuphunzira nkhani ya chikhulupiriro tisanayambe maphunziro ena aliwonsewo mu chipembedzo cha Allah. Ndiye kwawo amene akutijoyina kumene tikupempheni kuti mupange subscribe ku channel chimenechi ndi cholinga choti mudzipeza ma update mosavuta insha Allah. Ndiye mu malesoni amene apitawa takhala tikufotokoza zinthu zina zimene zimatipangitsa inu ndine kuti tiphunzire nkhani ya aqida tisanayambe china chilichonsecho. Ndiye pali zinthu zambiri zimene maulama adazisonkhanitsa pamodzi kukhala zifukwa zoti munthu aphunzirire aqida. Zilipo zambiri, ndiye insha Allah tikumbutsanapo zinthu zingapo, ndipo timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atifewetsere ndi cholinga choti zonsezo tizimalize. Ndipo ndimpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti akupatseni umoyo wa thanzi komanso akupatseni nthawi kuti muthe kumatsatira zifukwa zimenezi kufikira kumapeto. Allahumma amin. Chifukwa choyambirira chomwe inu ndine tikuyenera kuphunzirira aqida ndi chonena kuti aqida imatipangitsa kuti timudziwe Allah tabaraka wa taala. Chimenecho ndi chinthu choyambirira, awwalu shay. Chinthu choyambirira chimene chimampangitsa munthu kuti aphunzire maphunziro a al-aqida ndi choti amudziwe mbuye wake. Chifukwa ngati inu ndine tili pano pa dziko lapansi ndiye sitikumudziwa yemwe adatibweretsa pa dziko lapansi pano, tidzapanga zinthu zosokonekera ndipo tidzakhala mugulu anthu otayika. Ndiye choyambirira chimene munthu akuyeneka kuti aphunzirire aqida ndi choti amudziwe mbuye wake. Allah akuyankhula mu Qur'ani cholinga chimene adavumbulutsiranso al-Qur'ani. Tikabwera mu sura Ibrahim aya ya kumapeto yomalizira yeniyeni, Allah akunena kuti hadha balaghul linnasi. Uwu ndi uthenga umene ukupita kwa ndani? Kwa anthu. Hadha balaghun linnasi, uwu ndi uthenga womwe ukupita kwa anthu. Ndiye pamenepo Allah afotokozapo zinthu zitatu. Choyambirira ndi chonena kuti anthu achenjezedwe zokhudza chilango chimene Allah subhanahu wa ta'ala wachikonza kwa anthu amene angamanyozere zilamulo zake, wakonza chilango. Komanso chachiwiri, waliya'lamu, adziwe anthuwo kuti iyeyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mmodzi. Komanso waliyadhakkar, akumbutsidwe awo amene ali ndi uzindikiro. Zinthu zitatu, cholinga cha Qur'ani tu basi. Achenjezedwe anthu zokhudza chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndi akachenjezedwa anthu adzigwira ntchito zabwino. Ndiye mmene akugwira ntchito zabwinozo asamphatikizire mmenemo ndi mafano, asapange shiriki, adziwe kuti Allah ndi mmodzi. Ndipo akamapanga zimenezi kugwira ntchito zabwino komanso ndi kumampanga Allah subhanahu wa ta'ala kukhala mmodzi, adzikumbutsidwa pafupi pafupi zokhudza mtendere umene Allah akuwapatsa. Ndiye icho ndi cholinga chimene Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsira al-Qur'ani. Ndiye muona kuti mkati mwakemo muli nkhani yokhudza kumudziwa Allah. Chifukwa chani? Law kana fihima alihatun illa Allah, kukanakhala kuti kumwamba komanso ndi dziko lapansi kuli milungu ina, kumwamba ndi dziko lapansi kuli milungu ina, posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, la fasadata, ziwiri zikadaonongeka, kumwamba ndi dziko lapansi zikadaonongeka. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti taona ni mmene dzuwa limatulukira mucha, palibe tsiku linake limene dzuwa linayenda mosemphana limene limayendera masiku ambuyo. Komanso palibe wina amene ananena kuti lero lino dzuwa lapanga zinthu zodabwitsa, taloneni latulukira kumene limalowera. Palibe. Chifukwa chani? Amene akuliyendetsa dzuwalo kuti lizipanga zimenezo ndi Mulungu mmodzi basi. Chifukwa zikanakhala kuti pali milungu iwiri, itatu, 4 kapena 5, ndiye kuti Mulungu wina aliyense akanafuna maganizo ake agwiritsidwe ntchito. Komanso anthu amene anamwalira mbuyo amene aja anamwalira
azigogo athu ajanamwalira tinavomereza. Ndipo palibenso amene angatsutse kunena kuti amene ajanamwalira. Komano zikanakhala kuti panali milungu ina posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, bwenzi anthu amene amwalira chaka chatha akudzukanso chaka chino. Chifukwa chani? Anthu akanampembedza kwambiri mulungu amene akulamulira chaka chimenecho, ndicho linga choti amupemphe kuti awadzutsire abale awo okondedwa amene anamwalira mbuyo mucho. Koma Allah subhanahu wa ta'ala ni mmodzi yemwe fa'alun lima yurid, amachita zomwe akufuna. Ndipo palibe amene angamfunse zimene wachita, palibe. Amabweretsa zivomerezi, palibe amene amayankhula. Amabweretsa madzi osefukira kupangitsa kuti mafuladi akhale kukokolola nyumba za anthu, palibe amene amayankhula. Amagwetsa mvula yochuka kuononga nyumba, kuononga minda, kuononga zomera, palibe amene amayankhula. Komanso amagwetsa mvula yochepetsetsa kwambiri yonena kuti kumaloko ndi kukhala chilala. Zonsezo amachita ndi iyeyo Allah. Chifukwa chani? Iyeyo ndi al-mudabbirul amra, ndi amene amapanga control zinthu. So munthu amudziwe ameneyo, amudziwe mbuye wake kuti umoyo wake wonse uli mmanja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Padziko pano palibe munthu amene angachite mmene akufunira. Komanso zinthu padziko lapansi pano sizingachitike mmene zinthuzo zikufunira. Zonse zimachitika mmene Allah tabaraka wa ta'ala amafunira. Ngakhale Satana kumene sangachite zimene iye akufuna. Ngakhale Satana kumene sangachite zimene akutani akufuna. Chifukwa chani? Allah rabbul izzati wal jalal anayankhula kale kuti illa ibadi, kupatula apo akapolo wanga, laisa laka alaihim sultan, iwe sudzakhala ndi udindo pa iwo, sudzapanga zimene ukufuna, sizatheka. Ndiye Allah rabbul izzati wal jalali ndi amene tikuyeneka kuti ife timudziwe. Ndiye pachifukwa icho muona kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam tikabwera ma ahadith, monga ngati hadithi imene tikupeza mu kitabu cha al-Bukhari komanso Muslim, mene tikumvamo kuti lamma ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Mu'adhan nahwa al-Yaman qala lahu, akufotokoza Ibn Abbas kuti pamene ankamutumiza Mu'adh kupita ku Yemen, adamu yankhula Mu'adhiyo kunena kuti innaka taqdam ala qaumin min ahli al-kitab, iwe ukupita kwa anthu amene ali eni buku, amene ali Ayuda ndi Akristo. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala, kachipange choyambirira kuwaitanira iwo kukhala chani? Tauhidi. Akampange Allah subhanahu wa ta'ala kukhala mmodzi. Fa in arafu Allah, tsopano akakamudziwa Allah, fa akhbirhum, kawafotokozere tsopano kuti anna Allah farada alaihim 5 salawati, Allah walamula pa iwo kuti akazikitse swala zokwanira zisanu mu usiku wawo ndi usana wawo. Ndiye apa tikuona mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akumupatsira malangizo sahabiyo amene kuti ukakafika ku dera la Ayuda ndi Akristo, kawuze kaiza Allah. Anthu awa ndi amene amadzitcha kuti amamudziwa Mulungu, koma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam akumuza be sahabiyo uyu kuti kawauze za Allah, akamudziwe be Allah. Chifukwa chani? Ambiri mwa anthu sakumudziwa Allah. Ndiye izinso ngakhale mwa Asilamu kumene Allah subhanahu wa ta'ala sakutani sakumudziwa. Ndiye pamene munthu waphunzira ala aqida, iyeyu ndiye kuti amudziwa bwino mbuye wake. Ndifake mu aqida tidafotokoza kuti mmenemo muli al-iman, ndiye mu al-iman muli zinthu zokwanira 6 zimene zili ngati mitu, monga ngati antu'mina billahi, kukhulupirira mwa Allah, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ndiye choyambirira chimene munthu amaphunzira mu al-iman ndi kukhulupirira mwa Allah, kukhulupirira kuti Allah subhanahu wa ta'ala mawjud, Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbul alamin, Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene ali al-ma'bud, komanso Allah subhanahu wa ta'ala lahul asmaul husna, ali ndi mayina abwino, komanso mbiri zake ndi zabwino, ali ndi masifa amene ali osiyana ndi chilengedwe chake. Zonsezi munthu amazidziwa pamene wayamba kai kuphunzira zachani? Za al-aqida. Ndiye ambiri amanena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amapezeka paliponse, pamene Allah mu Qur'animo akunena kuti yeyo sali paliponse, koma uzindikiri wake ni umene kupezeka paliponse. Ndiye ngakhale munthu akhale kuti waloweza Qur'ani yonse koma adzinena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amapezeka paliponse, munthu ameneyo ndi wolakwitsa, ndipo munthu amene ndi mbuli, akuyeneka kuphunzitsidwabe za ndani? Za Allah tabaraka wa ta'ala. Munthu amene amakana kuti Allah subhanahu wa ta'ala
ala al-arshi istawa, munthu amene amakana istawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuti Allah adakwera pa arishi yake ndipo ali pamenepo mene iyeyo adafunira bila kaifin, mopanda kufusa kuti pamene palipo bwanji. Munthu amene amakana zimenezi olatakhala kuti analoweza ma ahadithi wonse, olatakhala kuti analoweza Qur'ani yonse, munthu amene ndi mbuli sakumudziwa mbuye wake. Chifukwa kuyeneka kuphunzitsidwa za Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiye tikunena kuti choyambirira chimene inu ndine timapindula pamene taphunzira al-aqida ndicho kuti timamudziwa mbuye wathu, kuti iyeyo ndi annahu wahid, ndi mmodzi, komanso iyeyo annahu, iyeyo ali pamwamba pa china chilichonse, sab'i samawati, komanso ali pamwamba pa arishi yake, ndipo wayanzuru ila al-khalaiq, akuyang'ana chilengedwe chake mmene iyeyo amatani amayang'anira. Ndiye zonsezi tizidziwa pamene inu ndine taphunzira zokhudza Allahu subhanahu wa ta'ala, komanso makamaka tikayamba ndi maphunziro amene ali achani al-aqida. Ndiye tangoyamba gawo limene lilokhudza kumudziwa Allah, muli zambiri, ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti kufikiranso pamene tidzakhale tikutambasulanso mwatsatane kuti tikamati kumudziwa Allah kuti kufuna kutanthauzanji, mene muli mawu la ilaha illa Allah. Kuti la ilaha illa Allah amene ndi chani? Fa anthu timangoyankhula kuti la ilaha illa Allah koma sitimamudziwa. Ndikumabwera mmizikiti ndikumauza anthu kuti man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, aliyense amene angayankhule kuti la ilaha illa Allah amene akalowa ku janna. Kodi la ilaha illa Allah kungomuyankhula pamene munthu ukupanga za nyanga ukalowabe ku janna? La ilaha illa Allah amene kumuyankhula munthu ukudalira mzithumwa ukalowabe ku janna? Ndiye tifuna tizafotokoze zimezi kuti kodi maana la ilaha illa Allah nditiyo kutengera ndi al-aqidatu sahiha. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.